Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau buat ikat burung atau kukur. Siapin bahan-bahannya dulu. Bahan-bahannya benang kita. Oke, benang yang kita pakai itu ini benang PE untuk ukuran 50 lbs 5,0. Oke, kita udah potong. Ini ada 5 potong ya. Nih, ada 5 potong, 1 2 3 4 5. Oke, ini yang satunya kita mau bikin agak panjang dari yang lainnya. Nah, ini yang 4 ini sama ukurannya. Nah, yang ini panjang. Bikin. Oke, pertama kita benang yang panjang ya kawan-kawan ya. Tunggu benangnya, ujung kita kasih sama. Oke, seperti ini. 2 3 4 5. Ini kawan-kawan ya, biar tidak lari. Oke, sudah seperti ini. Lanjut kita pasang yang benang pendek-pendek tadi. Nah, ukuran seperti ini. Pasang. Lagi, pasang lagi. Oke, dari bawah kelihatannya nggak kawan-kawan. Kita masukin lagi. Terus sama. Oke, mudah sekali ya kawan-kawan. Kelihatannya susah, tapi ini sangat mudah kan. Ini sudah buat semua kan. Oke, kita buka jadinya begini. Kita ikat lagi di sini sama. Ikat saja. Ini biarkan di sana ya kan kawannya. Tali ini tetap kita ambil satu persatu dari sini. Lihat nggak kan kawan? Nah, persatu dari sini
kita ambil, kita tali seperti ini. Tali ini tetap ya kawan-kawan ya, yang di tangan kiri ini tetap jangan diganti-ganti. Ini kan ini kelihatan ya kawan-kawan, ini kelihatan. Oke, sini nah seperti ini. Kita masuk lagi terus sampai banyak semuanya diurut ya kan ya, jangan sampai nanti tumpang tindih, biar hasilnya rapi. Kelihatan nggak kan? Oke. Terus ya, yang kuat kan, putar. Diurutin lagi. Lagi kawan. Biar rata ya, hasilnya rapi. Diurut ya kawannya, ini tetap diurut. Benang yang kiri tadi tetap ini tidak berubah.
seperti ini udah terakhir udah dia yang panjang ketemu panjang. Kita mau ikut oke seperti ini. Nah hasilnya ini umpannya. Oke kita ikutkan sini. Panjang jadi satu sini ya kan kawannya. Jadi ini 3 helai. Kita mulai rajut lagi yang tadi dari bawah ke atas, bawah. Ini kita mulai dari sini ya. Dari bawah atas. Selanjutnya kita dari bawah atas. Terus dari atas ke bawah, terus dari bawah ke atas. Ini sama dari bawah masuknya ke atas, ke bawah lagi, ke atas lagi.
di bawah. Oke, ini ukur ya kawan-kawannya. Untuk burung tekukur kita pakai ukuran 2 cm. Kurang gitu ya teman. Oke, tambah 1 cm ya kawannya, biar nggak terlalu sepan nantinya. Oke, dan ini kita tali ini. Ya. Kali ujung-ujungnya kawan-kawan ya. Tambah 2 cm 1 mili, 2 cm 1 mili, supaya tidak takut sepan intinya. Oke, 1, 2, 3, ini sana paling atas sendiri, 1, 2. Ini kawan-kawan ya, kelihatan. Ini 1, 2, 3, 1, 2 ya, 1, 2, 3, 1, 2. Kita ambil dari sini, dari bawah.
masukkan tangan kita. Ini kan seperti ini atasnya ya kan ya, seperti ini kita ambil atas sini. Nah ini kan kita pindah lagi tangan kita sini. Nah kita ambil lagi pakai jari manis, masuk seperti tadi. Ini masuk kita ambil dari atas. Oke, pindah lagi kan kawan, yang ini udah pindah, kita masuk lagi kan kawan, seperti ini sini kita ambil dari atas. Pindah lagi kan kawan ya, yang ini ya, pindah. Kita ambil lagi ini bawah, ambil dari atas. Terus ya itu ya, pindah lagi ya, pindah kita ambil dari sini. Nah dari tengah jari, nah seperti ini. Nah kita ambil dari ini seperti ya kan ya. Terus yang pindah lagi. Kuat ya kawan ya, mantap, jadinya habis, tidak mudah kusut.
Sini ya kawan-kawan ya. Udah selesai ya, kita pasang nanti, tapi kita mau tukar dulu dia seperti ini. Biar tidak pudar, lepas. Tabur kita masukkan ya. Oke, kayak tadi ya, karena udah ya, kita mau masukin. Susah kan. Oke, udah siap. Kan kami mau bikin ini sangat mudah sekali kawan ya. Oke, sekian dulu video dari saya. Terima kasih, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Salam satu hobi, Teguh Kurmania.